sesudah maton. Alhamdulillah kalau mau minum, baca bismillah sesudah minum. Alhamdulillah baiklah setiap mau makan dengan membaca bismillah. Sudahilah setiap habis makan dengan membaca apa? Alhamdulillah. Bagus. Kalau mau makan, baca bismillah sesudah makan. Alhamdulillah. Kalau mau minum, baca bismillah sesudah minum. Alhamdulillah. Dengan membaca nama Allah, makan Hafiz, makan Kayla, makan Alia, makan Ina, menjadi berkah. La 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 la. Tanpa membaca nama Allah, si Kayla, si Hafiz, si Alia, si Ina, tiada berkah. Berapa? Betul, namanya dong? Sa. Ih, ngeri ya? Ngeri ya? Makanya harus selalu berdoa ya, karena la isyakabum balatidan nagum walaikan fardum inna azabila syarid. Yang bersyukur akan ditambahkan iman dari Allah, nikmatnya. Yang gak bersyukur, maka dapat A atau dosa. Lagi ya, dua dapat. Kalau mau makan, baca bismillah sesudah makan. Alhamdulillah. Kalau mau minum, baca bismillah sesudah minum. Alhamdulillah. Mulailah setiap mau makan dengan membaca bismillah. Sudahilah setiap habis makan dengan membaca. Alhamdulillah. Kalau mau makan, baca bismillah sesudah makan. Alhamdulillah. Kalau mau minum, baca bismillah sesudah minum. Alhamdulillah. Mulailah setiap mau makan dengan membaca bismillah. Sudahilah setiap habis makan dengan membaca apa? Alhamdulillah. Bagus. Kalau mau makan, baca bismillah sesudah makan. Alhamdulillah. Kalau mau minum, baca bismillah sesudah minum. Alhamdulillah. Dengan membaca nama Allah, makan Hafiz, makan Kayla, makan Alia, makan Ina, menjadi berkah. La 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 la. Tanpa membaca nama Allah, si Kayla, si Hafiz, si Alia, si Ina, tiada berkah. Berapa? Betul, namanya dong? Sa. Ih, ngeri ya? Ngeri ya? Makanya harus selalu berdoa ya, karena la isyakabum balatidan nagum walaikan fardum inna azabila syarid. Yang bersyukur akan ditambahkan iman dari Allah, nikmatnya. Yang gak bersyukur, maka dapat A atau dosa. Lagi ya, dua dapat. Kalau mau makan, baca bismillah sesudah makan. Alhamdulillah. Kalau mau minum, baca bismillah sesudah minum. Alhamdulillah. Mulailah setiap mau makan dengan membaca bismillah. Sudahilah setiap habis makan dengan membaca. Alhamdulillah. Bagus.